Был фотола минең әсәйем, уның исеме Сәрия, һәм ул шундай матур, ихлас, супер әсәй, һәм без уны бик нык яратабыз. Һеңле менән без уны биштән менән куандырып кына торабыз, ә ул иртәнсәк безне яратып кына уята. Әсәйем мине бәләкәй саҡтан уҡ ашарға, йоҡларға, йырларға өйрәтте. Уның менән беренсе йырҙарымды ла өйрәндек. Минең әсәйемдең исеме Миңлегөл. Ул донъялағы иң яҡын, иң ҡәҙерле берҙән-бер кеше. Әсәйем һөйөү һәм изгелек, аҡыл һәм уңғанлык кеүек сифаттарҙы туплаған иң бөйөк зат. Әсәйем һәр эште оҫта башҡара. Беҙ бергә ғаиләмә тәмлекәстәр бешерергә, шопингҡа йөрөргә яратабыҙ. Әсәйем яҡшыны ямандан айырырға, ололарҙы хөрмәт итергә өйрәтте. Был минең әсәйем. Уның исеме Гөлназ. Был донъяла минең иң ҡәҙерле кешем ул минең әсәйем. Һәм минең әсәйем бик наҙлы, изге күңелле кеше. Гел кешеләргә ярҙам итергә тырыша, үҙенең ҡуйған маҡсаттарына гел ирешә. Минең әсәйемдең исеме Гөлнар һәм минеңсә ул донъяла иң матур, иң гүзәл, иң яҡшы кеше. Һәм инде ул мине бөтә нәмәгә лә өйрәтте, иҙән яуырға ла, ашарға бешергә лә. Шуға миңә сит илдә йәшәү әлеге ваҡытта ҡыйын түгел. Беҙҙең әсәйебеҙҙең исеме Гөлназ. Ул БСТ-ла алып барыусы булып эшләй. Ул бик тырышлы, матур, аҡыллы, күңелле. Әйе, һәм беҙ әсәйҙән һәр ваҡыт өлгө алырға тырышабыҙ. Ул беҙҙе матур итеп башҡортса һөйләшергә, тәмле-тәмле ризыҡтар бешерергә өйрәтте. Һәм бына минең уның менән фотом. Ә бына минеке. Минең әсәйемдең исеме Дилара. Ул матур, аҡыллы, сибәр, көслө, һылыу, рухлы. Ҡыйынлыҡтарға ҡарамай, тик алға ғына атлай. Беренсе тапҡыр ул мине нисек атларға, нисек һөйләшергә өйрәтте. Әлеге мәлдә ул мине ауыр саҡтарҙа бирешмәҫкә өйрәтә. Был байрам әсәйҙәргә йылы һүҙҙәр әйтеп, бүләк биреү өсөн кәрәктер. Әлбиттә, беҙ әсәйҙәребеҙҙе көн һайын яратырға, уларҙы тәбрик итергә тейешбеҙ, ләкин ошо көндө уларҙы әҙ генә күберәк яратырға һәм уларға бүләктәр бирер өсөн уйлап сығарғандар тип уйлайым. Беҙ был байрамды оноторға тейеш түгелбеҙ, ә көн һайын иҫтә булырға тейеш ул беҙҙең. Минең уйлауымса, әсәйҙәр байрамы беҙҙең яратҡан әсәйҙәребеҙгә барыһы өсөн дә рәхмәт әйтер өсөн, уларҙы ҡосаҡлап, үбеп, бүләктәр бүләк итер өсөн кәрәк. Мин әсәйемә матур һүрәт төшөрҙөм. Ә мин открытка бүләк иттем. Өйҙә күп гөлдәр үҫтерә, ә иң яратҡан сәскәһе ул раузалар. Шуға ла беҙ атай менән бергәләп раузалар бүләк иттек әсәйҙәр көнөнә. Мин әсәйемә сәскәләр бүләк иттем һәм торт бешереп, тәмле сәй эсерҙем. Әсәйемә мин матур сәскәләр бүләк иттем һәм инде әлбиттә төрлө тәмлекәстәр. Әлбиттә, мин әсәйемә бүләк һата алдым, ләкин уны Өфөгә килгәс кенә бүләк итә аласаҡмын. Әсәйҙәр көн байрамында әсәйҙәргә ҙур рәхмәт әйтеп китәбеҙ. Дуҫтар, әсәйҙәрҙе хөрмәт итәйек, уларға гел ярҙам итеп торайыҡ. Әсәйҙәр байрамы менән беҙ һеҙҙе яратабыҙ. Әсәйҙәр көнө менән беҙ һеҙҙе яратабыҙ. Әсәйҙәр көнө менән Беҙ һеҙҙе яратабыҙ.